Te ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Ei video bo mui ikkunu shoot gorongotte redot, karon mui ikkunu te hoboran pelunge je hille mane ganno ejer. Mui agedi tomare update donge olode 28 tarigot Mui Bijibi Tui Bijodon se ganno release obo. Hintu mui sekkene time an hoi di no paronge, karon sekkene producer bo video bo no paide. Hintu video bo pejei o ikkunu mui dekkong hille binye tara hamakkai gun release guribak, se time an mui ikkunu tomare hoi dim. Binye potte 7ta baji ganno release obo. Ganno ekka confusing de. Mui Bijibi Tui Bijodon ba Tui Bijibi Mui Bijodon. Ei sikkune ekka indi undi oi jai oi. Te jai hok, tumi buji pariba, Mui Bijibi Tui Bijodon ba Tui Bijibi Mui Bijodon. Te tomare aro hoi dong, ei ganno Mui Bijibi Tui Bijibi ibe olode tomar OTT platform ot available thebo. Hille no oleyo at least, ba dhoro 5 din ba 10 din pore hamakkai gurinei mane Instagram, Facebook ot, Spotify sani ejebogoi. Te siyanittun tumi reels seels banei pariba, siyan ekkan mane dol subide. Tarpor ei channel-ot to mui tomare hille diyan release date update dim, aro ekkan biography o di dim, aro ekko nuo video update o di dim. Te tumi siyan juri thakko, channel-ot juri thakko, hille benne mui chesta gorim, benne actually ekka somoy no pang, tobu mui chesta gorim 6tattun dhuri mane mui upload dibar, 6ta, 7ta, 8ta, 9ta sik gurinei mui tinno serbo video hille update dibar program age. Tumi hamakkai gurinei ekka seyo ar duye goccho, share goccho.